Swastiastu, Raf. Oh, swastiastu, kabar né, Raf? Oh, kabar raga baik, Nang. Nah, jani raga kal matakon, engkén permasalahan pengurusan banjar to, Nang? Oh, jani beneh kan diskusi ajak pengurus lén malu. Nah, jani Rafa ngidih tolong ngupin, ngemaang pendapat, pang engkén to STT beneh to lebih luung lah ke depanné. Oh, nah, nah, Nang. Ya. Swastiastu, Sultan. Swastiastu, semeton, suksma sami sampun teka jani. Nah, sesuai janjiné ibi, jani beneh kal rapetin untuk pemilihan pengurus STT né baru. Nah, jani engkén menurut semeton sareng sami né? Kéné gén, beneh pergantian pengurus pilih voting gén nyak semeton. Nah, dadi masih Amanda bisa jadi pengurus ya? Amanda bisa jadi pengurus, tapi menurut raga nah, JJ tuh lebih rajin, dia ini sesai ke banjar. Menurut raga, ia lebih cocok jadi pengurus. Nah, sebenarnya nyén gén dadi bisa jadi pengurus, asalkan anakné rajin ajak serius gén sebenarnya. Nah, jani JJ ija né? Wah, jani kira asané uli tuni sing ada nepuk JJ. Eh, Nang. Tuni ada nepuk JJ apa sing sih? Sing ada, no, sing ada nepuk, cek aja né, no. Coba. Tuh, JJ sih. Wah, asané ia, no. J, J, J. Eh, antos, antos, Nang. Swastiastu, semeton. Swastiastu. Rame, J, Kak J. Rame. Ampura nggih, semeton, raga telat, tuni mara suud ngateh ibu tiang ka peken. Nah, J, sengken. Nah, sengken, J. Nah, JJ ba dini, ia gén ba dadi pengurus, suud I Lanang lengser. Oh, beneh, JJ nah caga ia kal pengurus banjar. Men kéto, jani beneh jak konyang setuju men JJ jadi pengurus né baru. Raga sih setuju. Nah, setuju. Jani ke JJ né buin, JJ nerima apa sing jadi pengurus né baru. Karena raga jak konyangan, suba setuju milih JJ jadi pengurus né baru. Nah, kal ngidang ngaé STT Widyapurané maju. Nah, lamun kéto votingné, raga siap gén dadi pengurus baru STT Widyapura. Suksma sampun milih tiang dadi pengurus. Nah, jani kan rapatné suba suud. Nyanan amun ada info lebih lanjut, raga infoin di grup nggih. Suksma né sampun hadir nggih. Nggih, suksma wali. Nang. Eh, antos, antos, Nang. Raga kemu jani. Kéné gén, beneh pergantian pengurus pilih voting gén nyak, Ton. Oh, nyak, nyak, nyak. Nah, ada sih, dua ini masih. Itu gitu nih, ya.